Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa, paki-off o ilaagtabi sa silent mode and sa inyong mga cellphone, likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa laog kan Santa Misa, mantiniron tatabi ang solemnidad asin kabanalan kan simbahan, asin urog na ang selebrasyon nin Santa Misa. Diyos mabalos po. Malawod po ang gabos sa pagpamibi kan Orafio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan, na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabutan asin nautog, an sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean nina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan, ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa paligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan in tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng para ataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibi mo kami. matindog po para sa Angelus. The angel of the Lord declared unto Mary, And she conceived by the power of the Holy Spirit. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Behold the handmaid of the Lord. Be it done unto me according to your word. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. And the Word was made flesh. And dwelt among us. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Pray for us, O Holy Mother of God. That we may be made worthy of the promises of Christ. Let us pray. Pour forth, we beseech you, O Lord, your grace into our hearts, that we to whom the incarnation of Christ your Son, who was made known by the message of an angel, may by his passion and cross be brought to the glory of his resurrection, through the same Christ our Lord. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Matukaw po ang gabos. Diyos marahay na hapon po sa inyong gabos mga tugang kay Kristo. Ngunyan, pagrumdom kan gabos na kadan na paratubod. Isabay man po niya to sa misang ini ang mga minasunod na mga intensyon. Pasasalamat dulot kan mga minasunod.
Maria Rosario M. Alcantara and family, Martin's Pizza, in honor of St. Jude Thaddeus, offered by Palencia family, in honor of St. Jude, dulot kan Sarong Anonymous. Mga special na intensyon, to pass the nursing licensure examination, dulot ni Jihan C. Clavillas, to pass the Certified Public Accountant 2025, dulot ni Kathleen Joy C. Rubis. For healing and fast recovery of Florentino Flores, dulot kan Rubio family. To pass the PNLE 2025 of Cassandra Christine Imperial. To pass the nursing board exam, dulot kan mga minasunod. Lovely Angel S. Seda, Rachel May V. Toledo, John Kobe Tumagan. To pass the PNLE 2025 of Kirsten Angeli V. Santelices. To pass the PNLE 2025 of Lezian B. Tabuso. To pass the PNLE 2025 of Yeza C. Traquenia. To pass the PNLE 2025 of Trixie Harvey C. Encinares. To pass the PNLE of Kyla Marie Leron, dulot ni Joshua Eric Francisco. To pass the Philippine Nursing Licensure Exam, dulot ni Stephanie Allen D. Bahado. To pass the Customs Broker 2025, dulot ni Mark Joseph Rubis. Para sa kapahingaloan kan mga minasunod na kalag, Albert, dulot kan Dayandante family, Marlo, dulot ni Eden Lanuza and family, All Souls in Purgatory, dulot kan Flores family, All Souls in Purgatory, dulot kan Arnaldo family, Mario, Trinidad as in All Souls, dulot ni Mrs. Ranot and family, Isabelo Sr., Isabelo Jr., Francisco, Maria, Ana, Marcelo, dulot kan Alamo family, Anamer, Juan Antonio Jr., Juan Sr., Conrado, Asin Alexander, dulot kan Salazar family, All Souls, dulot ni Juanita Caretov and family, Winifredo Asin Vicenta, dulot kan Sagario family, Adela Asin Enini, dulot kan Mangampo family, Death Anniversary of Domingo, dulot ni Romeo Magaliano and family, Jeneline, dulot ni Jasmine and Apuli family, Amy, dulot ni Brenda G. Alegre, Jose Asin Irene, dulot ni Raul Diaz and family, All Souls in Purgatory, dulot kan Palencia family, Alexander Sr., dulot ni Aljon Belleza, Roger Sr., Rosario, Jose, Crescencia, Manuel, Dominadora, Raul, Jomar, Steven, as in All Souls, dulot kan Relucio family. Matindog po ang gabos sa pagpuon kan banal na misa. Sangaran kan Ama, singkan Aki, singkan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sing katuninungan ni Jesu Kristo kagurang nanta, ang pagkamot kan Dios, simbagi sumaro kan Espiritu Santo, mapa sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang ako untaan sa makasalan, tangani mag-anig ako kitang magsilibrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako Sa Diyos na makakamhan, asin sa ido mga tugang, tanagkasala ako ni makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nanganadi ako sa Santa Maria, dahil nabirin, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa ido mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangan tang Diyos,
Mayrak manlugod sa toon, Diyos na makakamhan, asin pagkapatawadan sa to mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagoran. Amen. Mamibig kita, kagurang na namimibi kami, kaugaying dangugan sa mga pamibi, na kun pakusugon an sa mong pagtubod sa imong aki, na binangon na alis sa mga gadan, mapasarig man sa mong paglaom, sa pagalat kan pagkabuhay liwat, kan sa imong mga nasasangkuban. Uli kay Yesu Kristo kagurang nanyamos sa imong aki, kay bamong nabubuhay sinagahade kasarokan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, iniladawan an aldaw nin kapangganahan, kung sain napapanuini nin kagayagayahan, asin selebrasyon, nin huli sa kaligtasan, na hinimo kan kagurangnan. Hinanyugon po niya to an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Mahanda ang kagurangnanin mga hukbo para sa gabos na banwaan. Sa bukid na ini, nin bangkete nin mga taba, bangkete nin mga pambihirang arak, mga taba na sinamnuhan nin hutok, mga pambihirang arak na sinara. Hahalunon niya sa bukid na ini ang tahob na nagtatahob kan gabos na banwaan, asin ang hablon na hinabol sa ibabaw kan mga nasyon. Hahalunon ang kagadanan sagkod paman, papahidon kan kagurang ng Diyos ang luha sa gabos na lalawgon, ang pagtuya-tuya sa saiyang banwaan, hahaleon sa bilog na daga. Taan kagurangnan nagtaram, isasabi sa aldaw na iyan, Uya, ini ang satong Diyos, naglaom kita sa iya na ililigtas niya kita. Ini ang kagurangnan, naglaom kita sa iya, magayagaya kita asin magugma sa iyang pagliligtas. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. an kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan. An kagurangnan, ilaw ko, asin kaligtasan. An kagurangnan ilaw ko asin kaligtasan, si isay an matatakutan ko. An kagurangnan kakusugan kan sakong buhay, si isay an matatakigan ko. An kagurangnan, ilaw ko, asin kaligtasan.
Sarong bagay hinagad ko sa kagurangnan, ini hinahanap ko, na mag-erok ako sa harong kan kagurangnan, gabos na aldawnin sa kong buhay, na matingkalag ko an kagayunan kan kagurangnan, asin mahiling-hiling an sa iyang templo. An kagurangnan, ilaw ko, asin kaligtasan. Danguga kagurangnan an sa kong tingog, na ipinag-apod ko, kaugayi ako asin simbaga. Dapit sa imo nagsabi an sa kong puso, hanapa an sa iyang lalawgon, an lalawgon mo kagurangnan an hahanapon ko. An kagurangnan, ilaw ko, asin kaligtasan. Sa ikaduwang pagbasa, pinaglaladawan sa tuya ni San Pablo ang pakikipag-ulian sa Diyos na nagtataonin paglaom sa lambang saro. Ang buhay na inako niyato, huli sa misteryo Pascual ni Jesucristo, sarong Diyos nun na balaog. Hinanyugon po niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. An paglaom day nagpapasupog. Huli ta ibinubo an pagkamuot kan Diyos sa satong mga puso uli kan Espiritu Santo na itinao sa tuya. Ta si Kristo, mantang kita maluya pa, sa itinalaan na panahon nagadan, para sa mga daing pagalang. Masakit magkaigwanin mga ngahas magadan. Alagad ipinapamidbid kan Diyos ang pagkamuot niyang gayos sa to. Kaidtupang para kasala kita, nagadana si Kristo para sa to. Ngunyan pa daw na pinawaran kitang sala kan sa iyang dugo. Urog nang iliniligtas kita sa kaanggutan huli sa iya. Takon kaitong kaiwal kita, ipinakiulian kita sa Diyos, huli kang kagadanan kan sa iyang aki. Ngunyan pa daw na ipinakiulian na, urog nang makakaligtas kita huli kan sa iyang buhay. Baku sa na iyan, kundi naguorgulyo pa kita sa Diyos, huli kang kagurangnan tang si Jesucristo, kun sain nakamtan tangunyan, an pakipagkatuod. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. Kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong Espiritu. Pagbasa kan banal na Ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan panahon na ito, si Jesus nagsabi, nagpapasalamat ako sa imo, Ama, kagurangnan kan langit, asin kan daga. Ulita itinago mo ang mga bagay na ini sa mga madonong, sa mga matali, asin ihinayag mo sa mga musmos. Opo, o Ama, ulita siring ang ipinagmarhay, na pagmarhay sa atubang mo. Ang kabos itinausakokan sa kong Ama, asin mayo ni nakakamidbid sa aki, kundi ang Ama. Asin mayo ang nakakamidbid sa Ama, kundi ang aki. Asin ang buot pahayagan kan aki.
Madya kamo sako, gabos na napapagal, asin nagagabatan, asin tatawan ko kamo, niin kapahingaloan. Pasanaan sa indong sakal, asin makanaod kamo sako. Ulita ako mahuyo, asin mapakumbaba sa puso, asin makakakuha kamo, niin kapahingaloan para sa indong kalag. Tan sa kong sakal, masayon, asinan sa kong paasan, magian. Maray na bareta kan kagurangnan. Pag umaw sa imo, Kristo. Good evening po sa Indo. Sudma pinagsilibertaan solemnidad kan mga santos, mga banal. Kunya naman, ginigarumdumtaan mga gadan, gabos na gadan, lalong-lalo na itong mga mahal niya to sa buhay. Nakapira ang sa tuyang points to reflect sa aldaw na ni Edot. Ang tawon na linalang kang Diyos, iguanin kapinunduan, iguanin hangganan. Asin yan ang kagadanan na pigsabita. Kaya sa aral daw na paginguwa, aral daw na pagmaut, asin kung ano pang mga pangarap sa buhay, aram ta, pwedeng mangyari, huli nga ni, taigwanin, hangganan ang buhay. Asin ang pigasabit ang kabutan nin mahal na Diyos, minsan day man nagtutugma sa kabutan nato. Kakitang pangarap, pero that might not be the pangarap of God. Kaya handaon tanan sa dirita na may mga times na hindi man nagyayari ang gusto tang mangyari. Huli nga ni sa limitasyon kan sa tong buhay. So first point, there is an end to our life. As in, maski nga ni may end, pigihinguwa kang Diyos na masugpunan. Dahil ni may mangyaring final end, no? Kundi baga tuldok, no? That's that. As in, natapota na sabi tang may that o temporary end. Huli nga ni ta sa dangog tang pagbasa sa second reading, higwang promise of resurrection. Alagad, ulita ang resurrection day taman aram, sabi baga si Jesus lang nakakaaram, o nang tanongin din si Jesus, si Ama lang ang nakakaaram. Kaya, ulog na dahi tama sabotan. Pero, ulita ang paglalag sa tao, kumpesto nindo ang parte, ang kalag asin hawak, nailing niya to na itong substance, esensya kang pagkatao sa tuyang humanity, yaon po sa kalag na experience sa tabaga na kung dahil isipon ang sarong bagay, na yaon sa kalag, ang pag-isip, ang pagrason, ang desisyon, gabos siya nagahali sa kalag, di man na magigibo ang hawak, kundi nag-isip so kalag. So nagiling tadigdi na yaon sa kalag yung desisyon, yaon yung pagpili, kung para sa Diyos o para sa iba, asin ang pag nilay-nilay kung ano ang buhay ta. This all done by the soul, no? Asin sabi pa sa ikadawang pagbasa na ang Holy Spirit itinaw sa to ni Jesucristo. Bako sa natanganing pakusugon kita, kundi itong gabayan kita nahanapon ang katotohanan, ang hustisya,
ang karahayan in buhay. We cannot do it, hindi natin magagawa yon kung walang help ng Holy Spirit. No? Kaya, sa kamunduan kang tao na, sabi nga ni, tirawan pang yakibuhay, magagadan man sana. Pero ang bot sabiyon kang Diyos, natawan kita nin kaugmahan, He wants us to be happy and to bring that happiness to the full. Iyo po ini na maski kita magagadan ang sa tuyang buhay o ang sa tuyang lawas, itong kalag kung sain niyaon ng Espiritu, iyo po itong day magagadan. Alagad, sa sarong kondisyon, na inako ta si Kristo, sinunod-tan sa iyang mga katugunan, asin ang buhay na daing kasagkoran, nagtutubod man kita, na kaya niyang itao. So, maganda naman so hawak, ikaw ang mangyarari na promise of another life, which is the true life. Tunay na buhay na daing kasagporan. Buhay na panugakan Diyos, buhay na Diyos noon. Kaya baga, kung nahiling ta ang buhay Kristiyano ta, kang kita binunyagan, saro sa mga effects kay ni, iyon na kita naging tugang ni Kristo, aki inin Ama, asin, para mana kan buhay na daing kasagporan. Kaya nga po, paano nga kung aso aki, di nga nabunyagan, masain nga ito. Ito baga may pigaapod na limbo limbo. Tapos naususot sayaw na limborak. So, ikaw dyan yung garopis, tapos nag-aagi sa irarom, so nagbabayli. Ngunyan pong theology, dahil na ini masyadong pigtutubudan na so aki na dahil nabunyagan, duman ma-star, ma-tiner sa pigaapod na limbo. Tinulit ang tataramo na purgatory also includes the children, no? Kaya, ano po ang rason tamay purgatorio? Dinulit tagadakol sa to, pwedeng magadan o nagadan na day nakapagsulsol, na day nakapaghanda, halimbawa may accident, o kung ano man ang mga paagi nin pagagadan. O, maski nga ni baga ikwakitan in pagkakataon na magkumpisal, dahi man baga nagkukumpisal, no? So, dahi man aram ang buhay Kristiyano o buhay pagsunod sa kagurangnan, o kaya dahi man nagtutubod na magagadan, o kung masain sana, parang wala lang, no? Pero alam tang magagadan kita. So iba, nagtutubod na hanggang doon na lang daw sa Campo Santo. Wala nang buhay na pangalawa. So that's the belief of the communists, no? Yung iba naman, nagtutubod na dahil ng Diyos, yung iba naman, pabalik-balik lang daw yung tao, yung kalag ng tao. Nang bot sabiyo, nata nagbabalik, ninulit ma-purify ngaya, ma-purify, malinigan, bago magduman sa last na dudumanan niya. So kung ikaw man na dudumanan, ba't sabihin, may buhay na after this life, may afterlife. So mga tugang, kung ini ang pangarap ng Diyos para sa to, na natikman ta ang buhay dito sa lupa, pero hindi pa ito ang buhay na pinaluga niya, no? Meaning to say, the permanent life.
ano po ang bot sabihon na sa sarong pagtaram, pigbabalo so pagtubod na inako. Kung iningaya so mga dapat sunodon, so 10 Commandments, so kung ano ang dapat, mamilbidan so maray, isikwal so karatan, bako bagayan so pigahapot kang padi sa bunyag, no? Hindi sikwal ni doon sa satanas, sikwal ang marawat na gibo, mga padaya, etc. So, diyan po nahihiling na. Iwang dapat gibuhon, maaraman ng sarong tao. Maski bago kagarong Kristiyano, di ba? Na araman naman ng sarong tao na may mga bagay na maraot, may mga bagay na maray. So, basing on that, humanly speaking, ang tao, makumansa na mabubuhay. Kundi, hahanapon niyo ang dahilan kung nata siya nabuhay. Tangaring out pa man lugod, magtauanin meaning ang sayang buhay. Hindi ka naman nabubuhay lang para kumain, uminom, kundi merong kahulugan ang buhay. At yung kahulugan na yun ay binigay na ni Jesus sa atin, na kayo ay linalang kang Diyos, asin sa paglalang na yan, dinala kayo dito sa kinaban, tanga mabidbidan ang mundo ng pagsubok, sabi baga sa Hail Holy Queen na panalangin, we are exiled on this earth in this valley of tears. Naka-exile tayo. Sabi yun, hindi ito ang tunay tang tirahan. May uuwian pa tayo. Kung nakalapasa tayo sa exile na ito, but sabihin, pupunta na tayo sa tunay na uwian natin. No? Kaya, ito po na pagsubok sa kinaban, pagsubok din kung talagang gusto mong maranasan ang tunay na kaligayahan, ninulita yung mundo daw na kinalalagyan natin ngayon, dahil man makakatao kang tunay na kaugmahan. Kahit napakarami mong pera, kahit napakarami mong asawa, kahit napakarami mong lupa, dahil mo manan madadara sa kadang buhay. Di ba? Alam tabaga yan. Kaya, nano ngayang dapat gibuhon, tangan ngayang makaduman nga sa kadang buhay. Yun na po bagay ibig sabi ni Jesus. Tanggapin mo siya. Tanggapin mo ang kanyang ama. Tanggapin mo ang mga sinabi niya. Yan ang pigaapod tang pagtubod na hindi na ngangailangan ng proof, ebidensya, siya po ang nagsabi. Kung siya ang makapangyarihan sa kabos, alangan naman na magduda ka. No? Kaya po, nung pumunta tayo sa sementeryo, yun yung katotohanan na pinapakita sa atin. May naghali na ng mga malta sa buhay, dito nakapiling ko niyan, pero nagtutubod kita na sa dako paraon, saan man yun, kapiling manggiraray so mahal na Diyos. Sa ibang paraan, siguro, dahil wala nang ang katawan, ay espiritu na lang. Kung nagtutubod kita sa multo, nagtutubod dapat kita sa kalag. Multo ba ay kalag? Sa lasan, pag nagsabi kitang multo, yung maraot na espiritu, no? Kasi nagkakaraw sa to, gumagawa ng mga mischief. Pero, ang pigasabi ta po na espiritu o kalagang tao, yun mismo itong binigay ni Lord sa bawat isa. Di ba? Nung naglalang siya, sabi baga, huminga o hiningaan. The Lord breathed into the first human being at nagkaroon ng buhay. So, ibig sabihin, ang kalag na yaon sa to, ali sa Diyos. Kaya may karapatan ng Diyos na kunin uli ito, ibabalik sa iya.
Pero dahil nga binigyan tayo ng kalayaan na piliin ang tama at mali, ang maraot at maray, ito po yung pagsubok. Kung nakapasa tayo sa pagsubok na yan, then we can enter the next life sa pamamagitan ng kamatayan. Ng kamatayan na hindi naman dapat katakutan sapagkat yun po ang ibinigay ng Diyos na paraan para makarating tayo doon sa mundo niya, sa mundo ng mga espiritu. So, siguro, ang mga kapatid na namayapa na, maski piga-apunta, ngayon magpakita ka ngayon kung nandyan ka na, kung saan man. Ngayon po ang ginawa ko sa kapatid ko namatay. Pero wala naman pong pinakita sa akin. Halimbawa, ito ngayon, papel, iroon mo yan, sabi ko, para magtubod ako na nandyan ka na o buhay ka pa, etc. etc. Ito po pala ay mali dahil nagdududa tayo sa Panginoon. Ang Diyos po na nagsabi, hindi nagsinungaling. No? Kaya tayo naglalaom sa iya. So, ikatulong punto, kita na mga naiwan pa, kaningon pa sa dagang ibabaw, ano po ang leksyon naman sa atin? No? Nang pinunta na natin sa mga malta sa buhay, na mayapa na, ang leksyon na kung nakalimot sila, tuparin ang buhay Kristiyano, sana tayo na mga buhay pa, may pagkakataon pa na maituwid ang sarili, ituwid na natin. Tanganing, di na tayo mahirapan na pag nagadan ka ngaya, kumasain ka ngaya. Ang iba naman nagsasabi, siguro ngaya Padre, mas marami sa impyerno. Eh di masaya ngaya. Paano yan? Dahil yung naramdaman so istorya ni Jesus. So namatay na sarong mayaman, saka si Lazaro, so pobre. Nang namatay sinda, nagkita-kita pa sinda. Pero sa mayaman, nandun sa may kalayong hindi niya nga makaya, no? Kaya humingi siya ng pagkataon na bigyan siya ng tubig ni Abraham, no? Nakalong-kalong si Lazaro. So, ibig sabihin, spirit world, the world after this world, nagkikita-kita po. Nagkikita sila doon sa impyerno at saka heaven. We will see each other because we are already spirit. Ngayon, bakit di dapat magduman sa impyerno? Ninulita sa impyerno, daing satisfaction, daing kaligayahan. Sabi da bagang, daming pagkain, pero plastic. Paano ka mabubusog? Dahil namang yung Father na lawas, paano pala mabubusog ka pa? Well, there are other needs na sa espiritu, kailangan ng espiritu. Dahil po ito masasatisfy, hindi mabibigay yung need. Kasi yan ang ibig sabihin ng impyerno. Kung ang Diyos ang nagbibigay ng lahat ng kabutihan, ano man ang ibibigay ni Satanas? Lahat ng kabuktutan siguro, which includes dissatisfaction. Walang humpay na pagparahalat mo, daday man nag-aabot, no? Multiply every frustration you have, that is hell, no? Kaya, kung ayaw kang binibigay kang Diyos sa to, na mga magayon na bagay, and you do not want them, hindi nga naman maninigo na magduman ka sa heaven. Kung di pa sana, ayaw mo na sa Panginoon, hindi naman po pinipilit. No?
Pero kung nagtutubod kita na gusto ta pang makita yung mga kapatid ta, kung dumating ng kataon na tayo ay tinawag na rin ng Panginoon, hindi naman po nakakatakot yun kasi naghintay man sa mga tugang ta. At sabi baga, kung yaong ka sa Diyos, ano pang kakatakutan mo? Sino pa ang makakalaban sa imo, makakatalo? If God is with you, who can be against us? No? Yan ang sabi ni Saint Paul. So, ngayon na ginagunita tayo ng mga mahal ta sa buhay, dito po malingawan. So, pag pray ta, dinulitay ko pong certain indulgence na marireceive natin. Ang ibig sabihin, kung nandoon pa po sa purgatory, bawasan po so number of years, number of days ng tugang ta, duman. Yan ang bupot sabihin kang indulhensya na binibigay ng simbahan sa araw na ito. Kung nagduman kita sa sementeryo o nagpangadi sa chapel, sa simbahan, o nasa harong, nag-time-time na nagpamibi para po sa mga tugang niya itong gadan. Kaya sa pag arang tagiraray ka mga pangadji, kan mga santo, pigsilibrar ta kahapon, magtubod kita, manatili sa paglaom na ang Diyos na naglalang sa to, iyo man sa ang matao, kagabostang pangangaipo, and that includes eternal life. May God, who is so good, bless us. Magtindog na sa pagpahayagan pagtubod, nagtutubod ako sa Diyos, amang makakaman. Aglalang kan langit, asin kan daga, kagabos na nahihiling, asin na naihihiling, asin sarong kagurangnan na si Jesucristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama, bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, nagilig siya hali sa kalangitan, asin nanilaman huli kan Espiritu Santo, ki Virhen Maria, asin nani tao, ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagpio sa God sa hagadanan, asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susog sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay, asin mga gadan, an sa iyang kahadian daling katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan, asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama, asin sa Aki. Siya kay bakan Ama, asin kan Aki, sabay na sinasamba, asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paagi ng mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pamibinin banwaan, banal asin maray, na pag-isipon ang mga gadan, ipagpamibi, tanganin makaligtas sa indang mga kasalan. Kaya, giramundumuntaan gabos ng mga gadan, simbag sa lambang kagadan, kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Kagurangnan inanyugaan sa mong pamibi. An gabos na mga Kristiyano, nganing kumusog sa indang pagtubod, nga an mga gadan mabubuhay liwat, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. An gabos sa mga gadan sa tuyang parokya, daraan tanda in pagtubod, nganing makamtanin daan kaugmahan, asin katuninungan sa kamurawayan. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Tanganing kita, gabos kaiba kan an mga nagadan sa satuyang pamilya, magkatiripon giraray duman sa kamurawayan sa panahon na daing kasagkoran. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyugan sa mong pamibi. Kita gabos na yaon digdi, nganing daing niya to malingawan, itong mga nainot sa tuya sa ikaduwang buhay.
ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan inanyogan sa mong pamili. Diyos Ama sa langit, arami na ang kagadanan, katapusan din sa mong pagbaklay digdi sa daga. Tukdan mo kaming mabuhay siring sa imong aki. Sa buhay nin paglingkod sa imo, asin sa muyang kapwa. Di man lugod kami makasabay sa imo, makasuhay sa imo, tanganing magmuraway, sagod pa man, uligi Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia. Magpamibig ka mga tugang, tanganin sa ko asin sa indong atang, maakaw man lugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawa ni sin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan papagkaniguan sa mga atang, tanganingan sa imong mga nasasangkuban na gadana, ako ng kamurawayan kaiban sa imong aki, kun kiisay kami, inaayon sa dakulang sakramento ng sa iyang pagkamuot, siya nabubuhay nagahadi sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maniniguan sin dapat, matano sa nakakaligtas, danay si minsan sa nagpasalamat kami sa imo, Ama, kagurangnan, banal, Diyos na makakamanadaing kasagkoran sa kapangyarihan mo kami namumundag, sa pagbuot mo kami hinahadean, sa tugon mo sa daga na kinabanon sa mo, kami hinuhubadan sa lay ng kasalan, asin kaming tinubos mo kan kagadanan kan sa imong aki sa pagtugot mo, binabangon para sa kamurawayan kan sa iyang pagkabungay liwat. Kaya kaibakan kadakol-dakol na Angeles sin Santos, nag-aawit kami sa imo, kan himno din kamurawayan. Daing tapos, nagsasabi,
kagurangnan, ni kanagadan banal, borabo ng gabos na kabanalan, kaya ni mga atang namibig kami, pabanalakan ng buwan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuhaning tinapay, sin pagpasalamat, binaaki ni, asin itinaos sa mga disipulos, na sabi, magako kamugabos, asin magkakan kay ni, tainian sa kuyang hawa, na idudulot para sa indo. Siringmaan pagkapamanggi sa pagkuhayaman kang kalis, singgirari na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa mag-inom kay ni, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapaboloson para sa indo, asin para sa dakul, sa pagpatawat kan mga kasalan, ini pag-ibuhon indo, sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod, kami nagrurumno sa iyong pagkagadan, sa iyong pagkabuhay liwat, ang dudolot sa iyong makagurangnan, kining tinapayin buhay, singkalis, singkaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin nagkikimahera kami, nag-aarang na kami nagpapakinabang ang hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon ka ng Espiritu Santo. Meron dumakagurangnan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing madubos mo siya sa pagkamot, kay bakan sa mong Papa, si Leon, sa mong obispo, si Joel, singkang gabos na klero. Siring man garamdama sa iyong pagkahirak sa mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, orog na si Father Joseph Garcia, sinang gabos mga gadan, orog na pinapamibi sa misang ini, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaya kami kabos, namimibig kami tangaring kaibahan ng Santa Maria Birhen, inakan Diyos, San Jose, sayang esposo, mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, San Gabos na Santos, sa kaitupan na kapagayagaya sa imo, magkani kong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-umawa sa pamuraway sa imo, siring man, huli sa aki mong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi, Paganagon na
kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon katuninungan. Tanganing kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani at talingkas sa kasalan, sinman ligtas sa gabos na kaporisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Yesu Kristo. Kristo kagurangnan, kaya nagsasabi sa mga apostoles, tuninungan ni winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, para pagilingan sa mga makasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin mapagkaniwa na siya mapatuninong, asin magkaburunyog, sosog sa imong kabutan, ka nabubuhay, nagahade sa kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Tuninong at sin pagkamot ng kagurangnan, danay na mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. turogan kay Kristo, sa buhay man at kamatayan, magpatinawan kamo, kan tandaan ka to ninongan. Peace be with you. Peace. Tugang oyen sa kagurangnan ni Jesu Kristo, ang kagurangnan kan history, kasaysayan, kagurangnan kan mga gadan asin mga buhay. Siyang kodero kan Dios sagpapara kan makasalan kinaban, paladan na mga inaapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asinon sa kong kalag, mauumayan. Nga tamanon kita kang hawak ni Kristo sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo. Tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Buhay na daing kasagpuran.
gabos para sa pamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong aki, si Jesucristo sa muyang tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sa god paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, an siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaaban, kan kaugmahan asin katuninungan, kan samong paratubos. Sa imo sa muyang Diyos, banal sa gud paman, an kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibig kita. Kagurang na namimibig kami, warasanan sa imong mga nasasangkuban, nagabos nagadaan, makabalyo sa mansyonin liwanag asin katuninungan, na para sa inda kami nagsiselebrakan sakramento, Pascual, uli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pro seminaryo asin Ecclesia Sancte. Anatipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 27,697 pesos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,174 pesos and 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 8,170 pesos and 15 centavos para po ini sa tada asin Prison Awareness Sunday. Ipinapaisip po na poon ngunyan Nobyembre 2 sa Kudjes. Magkakaigwa po kinuvena masses para sa mga namumutan niyato ng mga kalag o responso sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po ang mga pangaran kan mga kalag na buot niya tong girumdumon sa libro o sobre na yaon sa may parish office. Ang nakolekta niya to kan bulan nin Oktubre, hali sa tada canisters, igwang total na 17,410 pesos. So mga nagbalik kan sa indang canisters, pwede na po nakuahon sa opisina ang tada canister, tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ni Nobyembre. Salamat po sa danay na pagtabang sa mga nangangaipo. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous, duwang tig 1,000 pesos, tulong tig 500 pesos, sarong 400 pesos. Donation through GCash, 5,500 pesos. Mary Grace Ann Parada, 500 pesos. Bea Bianca Cirillo, 400 pesos. Asin Domingo Boral and family, 400 pesos. Diyos mabalos po. Bago pang puring bendisyon, pangadyon ta po ini para pangadyon sa mga gadan, responsory for the dead. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall Please look rise. on God, my Savior. I I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. I myself shall see Him, my own eyes will gaze on Him. In my body I shall look on God, my Savior. This is the hope I cherish in my heart. In my body I shall look on God, my Savior. I know that Gabos po. I know that my Redeemer lives, and on the last day I shall rise again. In my body I shall look on God, my Savior. Invocations.
by your coming as man, Lord, save your people. by your birth, Lord, save your by your people. baptism and fasting, Lord, save your people. by your suffering and cross, Lord, save your people. by your death and burial, Lord, save your people. by your rising to new life, Lord, save your people. by your return in glory to the Father, Lord, save your people. by your gift of the Holy Spirit, Lord, save your people. by your coming again in glory. Lord, save your people. Almighty our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Let us pray. Almighty God and Father, it is our faith that your Son who died on the cross was raised from the dead, the first fruits of all who have fallen asleep. Grant that through this mystery, your servants, yung mahal natin sa buhay, was gone to their rest in Christ, may share in the joy of the resurrection. We ask this through Christ our Lord. Amen. Give them eternal rest, O Lord. And may perpetual light shine on them May forever. they rest in peace. Amen. Ang kagurangnan, mapasaindo, Asin sa imong espiritu, ikan mga pamibi, ni San Judas Tadeo, Virgen Maria, sa Senyora de Salvacion, singabos na mga santos. Kamo bendisyonan ng Diyos na makakaman, kaibahanan sa inong mga mahal sa buhay, sa ngarang kanama, anaki, asin, Espiritu Santo. Amen. Idinulot ng Banal na Eucharistia, lakaw kita sa katuninongan, asin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening.